nangli tum jongsi achik loi jon phokep thap lo prote pothot nali tum surigi thom long igi labangke ko sonma polote nali tum phani lipini bangke mandhan scheme pudo labangso aputhak sinali tum phanang than pachini ponikpo lapen klarda kalam bang nali tum kaiki ason labangso video arlusi thekpon long ikpo tangte aprangsi kardom kadu kave karbitish 2.0 YouTube channel long kelangara duan fans tame nali tum dong si labangso YouTube channel long nang ka homri milang pulote ka chinghon pen subscribe igon lapen adu hes tame belarjan thekloing hodas tame nali tum berpon igdernon tangte pini labangso scheme aputhakle eson sonia lams tame lang ponlonang lapen chithan atangka koson sikilong jima lapen komantu pen sikilong jima lapen a scheme amen koson malabang so aputhakle non pathiek pen chithan ponlonang lapen non nili nang than pachini pon ikpo scheme amen labangke nalitum stame arjulong potahailo lapen nalitum stame labangso video description long nili labangso a link bang pi dat pon nalitum hodak penle ber pen stame nalitum stame lang ikmelo lapen non labangso scheme long ki join tang mate apply tang lapen non labangso atangka kilongji phan ke klembo matum bang ke dak aphai bang ke thek ponlong ekpon nalitum la screen along nalitum thek ponlong po for peda andolo dak nalitum lang igon 4 crore 4,38,390 abang phu mate abang phiatum labang so scheme ali aphan mane non apply dun ikalo laben chethan pon na scheme men bang kadu ka veta arjulong pota hailon mamunilita phan iklo nalitum phan Pradhan Mantri Shram Yogi Maandhan Yojana pulo scheme men labangso scheme labangke Pradhan Mantri Shram Yogi Maandhan is a government scheme lapen mean of old age protection and social security of organized workers lasonata manna mate old age pension asonata ingsi pension lo lapen komama abang phu tumsi mate abang phi tumsi ka apply longi ma labang so puthak non chethan ponlona lapen lason lo dak eligibility labangke dake tok pondolo for unrecognized worker mate lason mistria ka mate dukan ki dotum lapen hajara ki chudun chalatum kheti siti ki chukle matum lason abang phu mate abang phi tumsi apply dun long ikchat po lapen entry age bang between 18 to 40 years unpaid nalitum labangso aphan bangke labangso scheme bangke nalitum jogdun iglong po mate apply dun iglong po lapen monthly income 15,000 ke donang po nalitum na thek ponlong ege up to 15,000 ke ong nailo 15,000 lapen aki ong atum polote labangso scheme long bangke apply dunang lela po lapen future la bangke lang polo nang future anat bangke nalitum lapen aprang bangke nalitum monthly 3,000 long pon equal lapen voluntary lapen contribution pension scheme the long pon equal lapen matching contribution by government of India lapen labangso pension national pension scheme for tenders bangke dak thek pon long ekpo national pension scheme for tender is government scheme mean for old age protection lapen social security shopkeeper lapen retailer trades lapen employed person atumsi longpon ikpo lapen puthot langpon na lapen ahormu bangla anchor lo dak na litum la details bang thek pon long ikpo future na litum monthly bangke long pon ikpo 3,000 na litum jong se 60 years on playing iglo polte labang so tangka ba na litum bank pen na litum long ikpo mate olai long ikpo lapen non ahormu bangla son lo na litum jong se nalitum jong non 18 years lo pulot ekon ingpunang po lapen labang so ekon along stame nalitum tangka dunang po kali pulot nalitum online dakpen apply dun ikme aprangsi online bang apply dunang la lapen 18 years lo pulot nalitum apply melo lapen apply date pen afi nalitum next lo pulot nalitum labang so scheme bang start pon ikpo lapen 18 years pen 40 years nalitum chiklo izon 55 na rupees nalitum thap iknang po lapen 40 years playing that benefit bank nalitum thap ikang nilo lapen nalitum jong se 60
kile lo pulte labang so tangka ba nalitum monthly mate achek lo jonwang nalitum olai iklong po lapen nalitum suri thom bangke alli cholong ikpo jolap so fan so lapen online ka apply ning labang ke nalitum a mobile long sta labang so website long jong nalitum wang pulte dak 3 line dui labang so dim nalitum ber ignang po labang so dim ber ik det penalitum dak penan thek tok dui home dui bank charge pms sym lapen process follows documents advisor lapen scheme lapen service lai ki tok dui nalitum ke ber thuning bangke la service adim ber ignang po lapu anat ber ignang po labang so dim ber lo pulta nalitum dak donate pension lapen new enrollment lapen reference card lason long ikpo nalitum akimi ka apply ya fan pulta la new enrollment labang so dim sin nalitum ber ignang po labang so dim ber ik det pena pit nalitum fan kaprek a website mate kaprek a page long nang pon ikpo nalitum dak thek long la screen long pop up wang lo mandhan.in say you are being redirected to a link which is outside domain nalitum la okay theklong okay option number igon la penalitum online ka apply api salong nalitum phanang phone ikpo la penalitum dakpen online apply long ikpo nalitum ka apply ni phandak ke thoma process to ingsibang self enrollment la pen ingsibang ke csc valley la pen ingsibang ke admin login pulason tu stamen nalitum ethang jong se che apply igi pul nalitum self enrollment along dak ber ik det benefit nalitum dak mobile number ber ignang po la pen process nang po otp nalitum mobile along nang lik po la bang so otp ber ignang po na pen nalitum details bang ke dak fill up ignang po la pen aprang process ma nili non na piklang pon ik edet po la pen nalitum jong se ka apply process tanang than ik thapul te nili la bang so videos tame upload ik po nalitum comment along pidam igon la bang so puthak puthot bunai thu thapura comment tok iko lalo pulte nili la pen aprang process ma nili nalitum phan a video upload pen stame nang than pachini ponik po la sipinia video long bang nili la short information nalitum phana wan pi bang la an chotla la pen video lang mi send pulte nalitum la bang so youtube channel ta subscribe re lang pulte subscribe ikon la pen mesen a comment pi ikon la pen video ka an ma share on nalitum share ikon la sipinia video long bang nili la anskang ton ikpo dome thak me ka duka ve karbitis 2.0 youtube channel along kelang ra do an phan stame nili hin pen kardom to change your